Tag kis no peb cov niam tub ntsuag no tshais, qhia qhia nqaij ces pais yuav tau ob yaj pob txha coj los kib daj daj ntxoog ntxoog mov. Ces tau ib as thiv los no ces no no cuag dab tsi no npaum nkaus li thaum lub 10 hli thiab 11 hlis ntawd tsis tshav ntuj li. Niaj hnub pais ua teb, hnub no sab sab ces hnub no nyob niaj hnub ua kua dis no noj. Rau ib tais mov rau me nyuam ces cov no yog ntsis qos ntoo cub thiab lws tsuag. Tej no yog kua txob. Cov pob txha mus yuav pob txha coj kib, cov ob niag me nyuam noj tais mov no kuv noj tais kua dis no. Peb noj tshais os, hnub no yog hnub vas thib 18, no tau ib as thiv no, no heev li. Niaj hnub niaj hnub pais ua teb tab tes puag thaum 30 ces kuv so tsib hnub kuv txawm mus ua teb tas no ces hnub no nkees nkees yuav so.